Songon i ma festival. Festival di gereja, pertandingan ma tong sa-distrik. Jadi kirim ma per resort. Jadi kebetulan nga diatur amanta hian tong, ho inang, ison ma tong parsuara dua kan? Parsuara dua, parsuara sada ison. Sebelah kiri ma parsuara sada, parsuara dua pas ison. Parsuara tolu di belakang. Jadi nga diatur hian be tong. Latihan ba lagi. Ta. Jadi maju ma peserta 07, inna maju ma tong halak i. Sap. Molo maju, kan molo markoor, ibaen do hera kursi hana boti kan? Ibaen do kursi. Hape ndang lupa amanta i, na turun seliting ni celanana. Turun tong seliting ni celanana amanta i. Jadi jongjong ma tong amanta i. Ninna ma boti. Hutianonku Jesusi, hutianonku, hote, hote, hote. Masuk tong, tot, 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 masuk tong lubur. Jadi hape turun seliting ni celanana, ndang i parroha ni imana, hape parroha ni inanta on. Jadi ro ma tong inanta na on. I, siap-siap do marende, sai inna, sai inna. Ro imana. Ipartantu mardua ho. Inna. Jadi pua amanta on na mandokkon. Marsada do au, ala i turun boti tong. Inna boti kan. Asing boasa nang sai turun tu au nang, inna ro ni amanta on. Iparroha ni amanta on ma. Ibereng amanta on ma tu toru, nga turun selitingna, ujungna inna imana amanta. Sampe inna boti. Sampe inna imana amanta. Iya, taringot ni molo so kerapian ni aha, so biasa kan. Songon i gambaranna. Oke, terima kasih.